Saya tuh sangat peduli sama kamu. Kenapa? Makanya kamu tuh saya ajak hari ini tuh semuanya makan-makan terus. Oh, Kalau sayang tuh kayak gitu. Berarti Mas Dedi sayang sama aku ya? Iyalah, diajak makan-makan terus tiap hari sampai gendut baru ditinggal. Oke. Gak boleh gitu Oh, dong. nggak boleh gitu ya? Nggak boleh Nggak boleh, gitu. nggak boleh, nggak boleh, Udah nggak boleh. gendut bantuin kurusi. Oh iya. Kalau gitu nggak usah makan kalau gitu. Tapi kita ini mau melihat pizza volcano. Jadi gunung berapi Ibu ya? Iya. Ibu adalah Ibu Yunika. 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 Baik. Jadi ini bahan-bahannya sama dengan pizza biasa? Sama, garis besarnya sama, yaitu kita membuat adonan base-nya, yaitu untuk membuat bentuk pizzanya. Adonan ini isinya adalah terigu, kemudian telur, gula, ragi, garam, air es, kemudian salad oil. Oh, salad oil. Ya, dicampur kemudian difermentasi sampai menjadi adonan yang siap dicetak seperti ini. Oke. Oke, nah. Silakan Bu, coba Bu. Oke, kita akan cetak adonannya. Oh gitu caranya, biar nggak lengket itu ya biar Bu nggak ya? lengket, kemudian nggak lengket. kita giling. Oke, pakai ini. Oke, iya. Digiling manual. Oke. Mas Dedi bisa masak? Wes, saya itu nggak ada yang nggak bisa. Oh berarti bisa banget ya? Bisa banget. Apalagi Giling. nyuruh orang Oh, masak. oke. Kan ototnya banyak, Mas. Wih. Bisa. Tapi harus bulat ya Bu ya ini Bu ya. Dan hati-hati. Jadi bentuknya nanti akan kayak tengahnya tinggi gitu Bu? Iya, iya. Oh. Widih, kelihatan banget nggak bisanya. Enak aja. Bisa. Enak aja. Ibu mau bentuk apa Bu? Bulat tidak beraturan? Oh, beraturan dong, yang tipis. Bulat beraturan? Iya. Oh Ibu aja kalau gitu. Kotor ya. Harus sabar Kamu aja. perempuan loh, bantu dong. Jangan cuman Ya udah perempuan sini aku doang. bantuin. Ayo. Bantuin yang lain aja tapi. Ini jadi Ibu ini udah bikin sejak kapan nih Bu pizza Volcano. Pizza Volcano. volcano ini kan adalah menu andalan kafe kita di Bogor, Mas. Oh gitu. Jadi kafe kita nih umurnya udah 1 tahun lebih sedikit lah. Jadi orang-orang ke sana tuh sukanya beli pizza ini. Iya, jadi ke sana jauh-jauh itu nyariin pizza ini, Camorra Volcano pizza ini. Oh jadi memang menu andalan Iya. ya. Kalau rasanya Bu, ini bisa macam-macam juga kayak pizza yang lain atau cuma satu rasa? Ada 2, jadi kita ada Camorra Volcano pizza sisi, ada yang meaty. Apa Bu? Ada yang cheesy itu hanya cheese aja toppingnya, cheese mayones gitu, sama meaty. Kalau yang meaty itu ada ini apa? Daging. Daging ya, daging Oh, asap gitu. gitu. Harga Bu? Harga kita satu pizza itu 190.000, bisa dimakan 8 orang. Bisa dimakan 8 orang? Iya. Oh, Oh 190 untuk 8 orang? Iya. Pizzanya? Oh, Iya. oke. sebenarnya sih 20 ya bisa kalau 20 makannya bisa. dikit-dikit ya Bu ya. Segigit. Iya. Bu, itu yang 190.000 itu yang cheesy atau yang meaty? Bu? Sama. Sama? Sama, iya. Ini kita siapin pennya. Nah, ini adonan yang sama juga kita bikin. Ini apa nih? Ini Sama. panci-pancian. Jadi, ini pancinya kita atur. Kita pilih pengen gedenya berapa. Oh ini tingginya bisa sesuai request sesuai enggak sih, sesuai pengen tinggi gunung berapi yang kita bikin itu berapa gitu. Oke. Oh, Oke. saya ngerti nih. Ditaruh di Kemudian sini. ditaruh. Iya. Seperti Itu ini. ditarik-tarik. Ya, ditarik-tarik. Nah, Nah, inilah kira-kira ya. nah. Saya tunjukin aja hasilnya yang udah ditarik ya. Iya ya. Boleh, boleh. Oke, langsung. nah nanti setelah ditarik hasilnya Ini gitu. seperti ini. Ini udah jadi. Ya. Iya. Oh. Terus ini tinggal dikasih Udah nih, toppingnya? langsung dimakan. Belum. Belum dong, ini baru setengah. Sabar. Kasih topping dulu ya Bu ya. Katanya mau jadi tadi pengen bantuin. Oh, iya, Sok, iya. sok. Ayo. Silakan. Ini gimana? Oke, jadi ini ambil kuasnya. Ambil kuasnya. Kasih ini namanya ini apa? Saus concave. Saus apa? Saus concave. Saus concave. Ya. Oke, ini terdiri dari 500 cabai. Ini adan semua. Ini ya. Ya. Oke. Aduh, bawa-bawa lagi aduh. Belum bisa move on. Belum bisa, saya orangnya setia, nggak move on. Gini Bu ya? Ya. Bener ya Bu ya? Ya. Bu. Yang rata, Mas. Ya? Yang
Yang rata Yang rata. dong, Oh iya, gimana rata-rata. Bu, gini Bu, ini kalau saya udah beneran pelan-pelan rata gitu ya Bu ya. Setelah ini Ibu bilang, saya sudah ada yang jadi udah rata. Enggak. Lihat aja apa yang akan saya lakukan pada Anda. Bu, ya. Oke. Ini pelan-pelan ya, biar rata. Oke. Ini buatnya pakai apa Bu? Saus ini Bu? Saus ini ada pasta tomat segar, bay leaf, oregano, sama bawang bombay, bawang putih, garam. Oke, yang sabar Mas. Ya, kelamaan. Ini rata. Kan ini ramuan rahasia. Ini ramuan rahasia. Oh, jadi bukan beli jadi ya? Enggak Racik dong, sendiri. kita fresh. Fresh. Ini harus semuanya sini Bu. Ya, siap. Nah, sekarang aduh sabar Mas, sabar. Sabar Bu. Saya sabar Bu. Saya sabar. Ibu saya aja bilang saya sabar Bu. Iya. Nah, biasanya tuh memang kayak gini Ini ya? ini dikasih juga Bu. Ya, boleh. Oh, dikasih Ini juga. kasih juga. Nih. Oke, kasih juga. Nah, Wih, udah. Oh, Nah, oke. Nah, cobain. Enggak kan Coba. belum jadi. belum. Nah, karena volcano waktu gunungnya meletus banyak batunya kan. Oh, sosisnya itu jadi batu. Oh, sosisnya jadi batu. Iya. Tahan, Oke. apalah. Ya. Batu macam-macam ya. Batu. Oke, Mas Oke. kasih itu lagi. Kasih Apa lagi. Atas batunya dikasih saus lagi. di atas batu kasih saus. Hanya batunya, hanya di atas batu ya. Iya. Bu, ini yang kita bikin apa nih? Miti ya? Ini yang miti. Ini Miti. miti. Oke, batunya cuma segini Bu. Mau ditambah? Ya kan ini meletusnya banyak. Banyak. Heboh meletusnya. Tambah heboh. lagi Mas. Oke. Udah. Lalu kita kasih nih Mas keju mozzarella. Ini tadinya keju mozzarella Ya. yang udah diparut. Oke. Ditaburkan. Oke, taburin. Iya. Oke. Ya. Oh, ini Ketika di lava. oven akan meleleh seperti lava. Lava ya. Oke, udah. Tuh. Atasnya nggak usah. Ya, Oke, sip. udah. Kita panggang. Dipanggang. Udah gitu. Iya. Gini doang Bu. Ini baru setengah. Dagingnya tapi kan kurang Bu. nanti Mas. Oh, nanti. Kita iniin dulu. panggang Oke, dulu, supaya panggang ini dulu meleleh ya. dulu dan matang. Oke, Oke, kita masukin ke oven. bener. Kita lihat hasilnya setelah ini ya. Jadi jangan mana-mana tetap di Hitam Putih.